Rwng swrwngnairokno teibo kuchuk tisanani bagwi, thinangni chati khlainani bagwi, obo haino Central Sodor TSF ni bwkhaktwi obo haino gosimung manjak tei borokni uansukmung imangno mukthang khlainani bagwino obo hai tini lam rwkha tei yapri seka Khumpui Academy rwngnogo thangwi joto rwng swrwngnairok bai malaiwi koklam salaikha, bobo hai jwngjalrok da tong, rwngnok bisingrok bobo hai kiling da tong tei kunu problem da tong, borokni twi nwngjaknai tei achukthai bench rok kwrwi da wngwi tong, abo bebakno twrwk twrwk cherwi naimani bisingono nukha tinini mangpiligo. Kok sai khna rwkha, kunu problem tongkha hwnkhe norokni supungchak bainai swrwngmani bisingtwi kunu mungsa problem wngya twi hwnwi TSF ni bwkhaktwi TSF ni adongrok kok sai khna rwkha, tamo kok saka khwnai naidi. This our printer was spoiled. Our printer got spoiled and I have to repair because for CBSE printing of admit card. You have class there also? Class next? After this. No, class after Sunday. All You just go deeply to biology lab, biology lab here. Here upside, biology lab. Biology lab. You just send me. Saurabh is not there. Students are not coming. So, it's teacher here. Yeah. Teacher of This, do this. Madam, students are only. Do your teachers take class you regularly? Yes? Any subject? This one, our biology, biology science teachers are using this one. Biology. See how it is. Biology, know this? C. C. What subject? Be free and open, okay? You share us this, Yeah. Join. Principal to make one partition for sick room. Yes. It will be within one sick room. Only unhealthy students. But somehow I clear this back. Came on behalf of TSF, Tripura Student Federation. We are visiting your school once. Class na kam ke? No, na. Bo busy rok simi phaibai se, mali phirok, mali admission rok to nagra rok. E tong side tong thung. Ni nara. Ni. Ni class 12 rok. Class 12 rok. Ke ko se, guardian ke ko se. Bosi na bole. Bosi. Abo rok kata mane kok le. Khali aro tongna bagwi. Ni problem, nokni problem, nokni master kaam class da, ha? Joto subject no? Malai jak sir borok no khe sini sini khe sini malai jak borok no. Aro ri rohok na mani. Borok no khe ka ang tongna. Bino tini dole sinai sakni no. Sir, bosoni sajwk song song. So we want to understand your problem. You share with us. Nokni problem no, eba no sungdo. Mastor class manai. Mastor class manai sung sari do. Ha? Yes, sir. So we want to discuss with you all any issues, problem that you have. Yeah, we are having some issue with rooms also, no? Yeah. Room problem we have now. Okay? You are also part of them. 9A. Huh? 9A. 9A. Here, here. Not coming, no? Regularly? Okay. I will talk. Now what I request you all is, I'm very happy that you all came here to visit. Now, In English? Huh? Very less, boys. Infrastructure provided, the government are providing everything. This is all public money spent by government to educate the children. It is not being utilized properly and it's not managed. It's a wastage of money. Social science? Ha? Joto regular? Bujibo? Pura buji? Mane? Bujibo na? Norok bujiya bro, sudah sel? Ha? Sungo? Sure? Tabuk? Tamo bo? Ha? English sama sa English? Ha? Iya. Sumita. Kunu subject class nai rok tong? Bo subject? Science. Political science. History. Political science, history. Physical education, physical education, economics. All the Soviet Union countries, totally shift, totally shift to relay system. Okay? Ni mung tamo? Ha? Oh, bo kami bono. Sabai thekya. Saya ke semua sama. Acha, hostel ni bagwi na? For hostel, they need to discuss. So we came to interact you all. We want to understand your problem to share with us. Sundor bai, kami nokni problem no bujinani. Jo, class kami na. After the exam, I have to do it. But even it should not be only after the exam. Even before, prior to exam also, the position is close like this, because see, what about these people? You've been provided sufficient infrastructure, but it is not properly arranged or maintained. This is, sir, there is another table for us, but this is, I think the sir will come and sir will, yeah, take it. So that time it was, and the bed also, like, for the rest of the people and for the Bo jaga dara visit khai phaikha norok. Chwng tini oro Khumpui school o phaio, Khumulwngo visit khlainani TSF ni wngwi. Logio tongo Central Committee ni Chief Organizing Secretary Bibas Debbarma, tai Sodor East Committee ni Secretary Sachwlang Debbarma, tai Khumulwng Unit President Bishal, tai Ankit tongo. Tini visit khaiwi tamo tamo problem nukjakha ba Khumpui school o? Chwng tini Khumpui o visit khlaimani yagulo o, chwng obono nukha je student rok bai interact khlaimani yagulo o, bongni bathroom hamya, doga kwbai, twi kwrwi, moila, ekdom mwnamwi tongo. Tai bwrwirokni washroom o twi bo kwrwi bongno bo shortage wngo. Tai doga kwrwi bongni bo kwbai rok wng tongo. Tai boni bagwi ah jaga rogo sanitary pads rok khibjak hinwi borok no sao. Hwnkhe aborokno chwng salainai, discussion khlainai, principal bo dustbin kaisa rwinai, just as pads, sanitary pads rokno dispose khlai manai jat ulo. Tai bongni bai kaisa room tongkha bo chanai hinwi chwng kok salainai aboni bagwi bo. Tai chwng kwbangma interact khlaikha, teachers rok phada phai phaiya regularly. Borok to sao class rok kaham khe nai tongo hinwi, kaha jora twi class choli tongo hinwi sao. Hai phano koyekjona master leave o wngkha na, borok leave rok wngkha na, tini sok phaiya, borok absent wngkha. Leave najak CL rok nabo chwng check khlainai principal bai. Borok CL najak da, leave rok najak, najak na bai baksa koyekta class kisa absent. Tai chwng nukha bono je oro infrastructure khub kaham no tongo, resource tongo, hai phano abono utilize khlaijakya, abono je chwng nukha lab, je biology lab, physics lab, chemistry lab, a lab rok properly maintain khlaijakya, moila ekdom hardly moila wngjak. Hwnkhe aborokno chwng tabuk principal ni kok salainai, tai aboni in charge bai chwng kok salaikha, kaisa chwng achuk phainai meeting borok bai, aborokno maintain khlaina bagwi. Manwi tongo, kwbangma no manwi tongo, kintu abono utilize khlaijakya, proper bhabe use khlaijakya, moila wngjak. Hwnkhe aborokno chwng discussion khlainai, tai je nangmani oino tam tamo, abo bo chwng salainai, tai bai bo salainai chwng EM education, chini borom gwnang CK, bo bai bo chwng kok salainai aboni issue no twiwi. Tai kunu problem rok nukjakya nale oro? Tai aswk to problem kwrwi kho, nukmani tai problem twi nwngjaknai filter kom. Hwnkhe aboni bagwi chwrairok twi nwngjaknai kwrwini bagwi filter komni bagwi shortage ni bagwi borok twi phataro paimai mano, botolni phatarni twi botol rok painai. Hwnkhe abo bo chwng salainai filter tei bari nangthung, twi nwngjaknai wngthung, twi available wngna wngthung, karon twi nwngna nango borok rok, student rok poriwi tongo. Hwnkhe aborok twi chwng salainai tai koyekta jandala kwbai rok tongo, glass kwbai, aborokno bo chwng sanai issue no bo chwng tabuk discussion khlainai. Hwnkhe teacher rok je borokno class kaham khe khai rok ni je student rok bai malai pore sa sa. Chwng khwnakha abono je teachers rok borok to class khaio, so regularly khaio, so student rok teacher rok bo khaio, tamo khe teachers bo teacher shortage no chwng je saiman mote khwnakha. Tei teachers rok Kokborok teacher specially shortage khlaijak chwng khwnakha. Tai history kaisa particular subject ni teachers kwrwi. Tabukni physics khe physics ni, sorry, geography ni, history ni hai teachers rok kwrwi khub kom. Kintu economics bo khoroksa se berwi teacher tabuk teacher. Abo issue no chwng address khlainani kok salainai tabuk chini education EM bai bo. Berwi economics khoroksa teacher, khoroksa se bo teacher. Tai bini je tabuk tei khoroksa tongnai amo thana naikha. Hwnkhe amo bai khoroksa bai to amo class 11, 12 rokno manage khainani char pachta section no belai difficult, amo bo chwng sikha. Tai nukha chwng amo bai no class rok koyekta class rok choliya wng tongo, koyek class rok baksa leave najak wngna borok. Hwnkhe abo chwng tak bongni no check khlainai, borok leave nawi da absent wng. Amo bo chwng check khlainai. Hambai. Hambai.